Job bung 4. Kihoulimna masa. Eliphaz thugen masa. Huailaiin Eliphaz Teman miin a dawnga, hichiin a chi: Miin nang hon houlimpih tum leh na za dah diam? Himahleh paulouin kua a om thei dia? Ngaiin, mi tampi na hilh ta a, khut hatloute na hihhat ta hi. A puk laiin na thuten a dingsak a, khuk hatloute na kipsak hi. Himahleh tuin na tungah a hong tung a, na bah a, nang a hon khoih a, na buai ta hi. Pathian na kihtakna, na muanna hilou hia? Na lametna, na lampite muanhuaina. Theigigein ka hon ngen ahi, hoih hinapi a, mangthang ngei kua ahia? Ahihkeileh koi lai ah ahia midik satkhiak a a om? Kei muhin thulimlouhna leilette ahi ua, buaina tuh a huai mah atte. Pathian huin a mangthang ua, hehna a mut a, hihmangin a om uhi. Humpinelkai humham leh humpinelkai hangsan aw leh humpinelkai tuailai hate a kitan ta hi. Samat taksap ziakin humpinelkai tek a mangthang a, huan humpinelkai noute a dalh zak uhi. Tuin a gukin thil ka kianga hong tung ka bilin huai a huauna a sang ta hi. Zan mengmuhna akipan a ngaihtuahnate ah mite nakpi tak a a ihmutsan lai un, ka tungah launa a hong tung a, linnain ka guhte tengteng a sing hi. Huailaiin ka mai ah kha a pai a, ka chimul a ding ta hi. Ka ding kinken a, himahleh huai a kilatdan ka theikak thei ta kei a. A lim tuh ka mit ma ah a om a, daihna a om a, aw ka za hi. Pathian sangin sithei mihing dik zaw ding hia? A bawlpa sangin mihing a siangthou ding hia? Chiin. Ngaiin, a sikhate ah muanna a koih kei a, angelte haiin a ngoh hi. Tungman inn a teng amaute hisemna un chia, a suangphum leivui a om a, leikham a chimsia, zingsang leh nitak kikalin hihsiatin a om ua, theihlouh hialin tangtawnin a mangthang uhi. Amau sunga a puanin khau uh bohkhiak touh hilou hia? Pilna tellouin a si uhi.